Үтүө киэһэнэн! Бүгүн Ночь искусств диэн бүтүн Россия үрдүнэн буолар искусствоҕа аналлаах алыптаах түүммүтүгэр «Искусство объединяет» диэн Россияҕа олорор бары омуктары сомоҕолуур хэштегтаах биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыската, Душа России государственнай премия лауреата, аан дойду культуратын уонна искусствотын маастара, аан дойду виртуоз хомусчута уонна Саха Республикатын культуратын отличнига Альбина Михайловна Дегтярева. Альбина Михайловна үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Кэнник курдук бүгүҥҥү интервьюбутун саҕалыахха. 1980 сыллардаахха хомус пропагандата уустук соҕус этэ диэн биллэр. Ону эн хайдах хомусчут буоларга быһаарыммыккыный? Уопсайынан мин оҕо эрдэхпинэ даҕаны Дьон бу саха төрүт культуратыгар, саха ырыатыгар-тойугугар, саха хомуһугар улаханнык болҕомто уурбат курдуктар этэ. Аан бастаан бу Дьокуускай куоракка үөрэххэ туттарса кэлбиппэр куоракка олорор сахалар бэл сахалыы кэпсэтэллэриттэн кыбысталлар этэ. Онтон мин оҕо эрдэхпиттэн тоҕо эрэ бу Хомус тыаһынан, хомус дорҕоонунан бу сахалар саха буолар өйдөрүн-санааларын уһугуннарыам диэн тоҕо эрэ оннук туор бүччүм кистэлэҥ санаалаах этим. Уонна уонна оттон бэйэм бу хомус дорҕоонун нөҥүө сахам норуотугар өйүгэр-санаатыгар туох эрэ уларыйыыны киллэрдэрбин диэн санааттан быһыылаах бу саха тылын салаатыгар туттарсыбытым. Уонна оччолорго мин бу саха тылын салаатыгар киирбиппин оскуолаҕа үөрэтэр үгүс учууталларым бэл сэмэлээбиттэрэ элбэх учуутал. Бу эн үөрэххэр способнай ханнык баҕарар соҕурууҥҥу соҕуруу дойду бу туох үрдүк үөрэҕин тэрилтэтигэр ханна баҕарар киирэн үөрэниэххин сөптөөх этиҥ гынан баран тоҕо эрэ эн бу сүтэн эрэр умнуллан эрэр саха тылын салаатыгар киирдиҥ диэн элбэх учууталым миигин хомуруйбуттара. Ону мин тоҕо эрэ испэр бу бэйэм норуотум культуратын туһугар бэйэм норуотум бэйэтин саха буолан сананар туһугар кыбыстыбат буоларын туһугар хайдары туох эрэ кыра да буоллар кылааты киллэриэм диэн курдук хайдары оҕо эрдэхпиттэн оннук туох эрэ күүстээх санаа миэхэ истэр баар этэ. Ол иһин ото бу университекка саха тылын салаатыгар киирбитим. Онно оччолорго мин оттон наһаа улахан улуу хомусчут буолуом иҥин диэн санаабат этим. Оччолордооҕу мин баҕа санаам буолла бу хомус тыаһыгар, хомус дорҕоонугар туох эрэ кистэлэҥи булларбын, туох эрэ кистэлэҥнээх дьикти дьүрүскэни булларбын диэн кини дорҕоонун кистэлэҥин тобула сатыыр санаалаах этим. Мин оччолорго хомуһунан артыыс да диэн суоҕа этэ, уопсайынан артыыс буолуом иҥин диэн санаа миэхэ суох этэ. Мин дьиҥэ бу хомус дорҕоонун кистэлэҥин таайдарбын эрэ диэн санаалаах этим буоллаҕа дии. Онтон оттон дьылҕам оннук тосхолу биэрэн диэххэ дуу, оттон хомуһум дорҕоонун миигин кынаттаан бу хомусчут буоламмын дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн хомусчут буолан оттон сиргэ-дойдуга сылдьан хомусчут буолан аан дойду аартыктарын тэлэммин бу хомус миэхэ олоҕум тус олоҕум суолтата буолла. Ээ, сөп аһаа. Үчүгэй баайы эппиэтин иһин барҕа махтал. Уонна Альбина Михайловна, бары билэрбит курдук, эн Айархаан этногруппа төрүттээччитэ уонна салайааччыта буолаҕын. Хаһан уонна туох сыаллаах-соруктаах төрүттээбиккиний бу этногруппаны? Мин ити аан бастаан хомуска. Аан дойду аартыктарынан оттон сылдьыым Алгыс ансамбльтан саҕаламмыта. Студенныыр эрдэхпинэ бу Саха государственнай университетыгар үөрэнэр эрдэхпинэ. Онтон кэнники үөрэхпин бүтэрэн бараммын музыка үрдүк оскуолатыгар уонна Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка хомус учууталынан үлэлии киирбитим. Онно ол үлэлии киирэрбэр оччолорго ити хомуска тардыыга анал айымньылар иҥин диэннэр суохтар этэ буоллаҕа дии. Ол иһин мин бэйэм үөрэнээччилэрбэр бу хомус тыаһын интэриэһиргээтээрибин, хомуска маннык тардыахха сөп диэн кинилэри үөрэтээрибин бэйэм саҥа ньымалары толкуйдаан уонна ол ньымаларбынан хомуска тардарга анал композициялары толкуйдааммын, ол композицияларбын үөрэтэн бу элбэх ыччаты үөрэппитим. Онтон ол үөрэппит ыччаттартан үөрэтэр ыччаттарым оччолорго били хомус наһаа сэҥээриллибэт кэмэ этэ буоллаҕа дии. Онтон мин ол айымньылары айан, ол композициялары кинилэргэ оонньоттохпуна кинилэр наһаа интэриэһиргээччилэр, онно хомус маннык тыаһыыр эбит диэн ити хаҥаттан хаҥа дорҕооннору булан оонньоотохпуна, ону үөрэттэхпинэ хомус өссө маннык тыаһыан сөп эбит дии, хомус маннык дьикти тыастаах буолар эбит дии диэннэр кинилэр интэриэстэрин эдэр дьон интэриэстэрин тардаарыбын холобура ити саҥа ньымалары даҕаны киллэрбитим уонна саҥа айымньылары даҕаны айбытым. Онтон өр сылларга ол учууталлаан ыччаттары үөрэтэн үлэлээн истэҕим аайы үөрэппит оҕолорум бэйэлэрин ситиһиилэрин көрдөрөн бу туохпут Айархааным оскуолата диэн оттон маннык оччолорго Айархаан диэн ааттана иликпит гынан баран бу мин үөрэтэр ньымабынан тардыы оскуолата диэн уже олоҕуран киирэн барбыта. Ол иһин аны миэхэ үөрэммит ыччаттарым үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар олор музыкальнай колледжка 4 сыл үөрэнэллэр. Ол кэнниттэн кинилэр улуустарга тарҕаһан бары улуустарга оттон хомус учуутала эбэтэр ханна эрэ тиийэннэр хомус ансамблын тэрийбит чиэҥин буолан сылдьаллар. Онтон мин бу бэйэм үөрэппит оскуолабын итинник тута сылдьаарыбын, өссө салгыы таһаарыылаахтык үлэлээрибин бу музыкальнай колледжка үөрэппит бүтэһик выпуһум оҕолорун туппутунан эстрада государственнай театрыгар кэлбиппит. Уонна ол кэлиэхпититтэн ылата оттон ити Айархаан диэн бөлөх буоламмыт эстрада театрыгар үлэлии сылдьабыт. Аан бастаан бу Айархаан буолуон иннинэ мин ити үөрэтэр оҕолорбор хас даҕаны коллективтан сылдьыбытым. Туох диэн Төлкө диэн баар этэ, Иэйии диэн баар этэ, Музыкальнай колледжка өссө абстракция диэн бөлөхтөн сылдьыбытым. Ону таһынан музыка үрдүкү оскуолатыгар Уолан диэн квартеттаах этим. Ону таһынан Ситим, Мичийэ диэн эмиэ итинник хомуска араас саастаах оҕолорго тус-туспа коллективтардаах этим. Онтон бу айархааным мин ити эрдэ ол төрүттээбит коллективтарым опытын барытын түмэн, ол опыттарынан уонна ол эрдэ үлэлээбит коллективтарбар оҥорбут репертуарбын хомуйаммын ити Айархаан диэн ааттаах коллектив буолбута. Өссө аан маҥнай биһиги Кылыһах диэн ааттана сылдьыыппыт. Ол гынан баран Кылыһах диэн ааттаах эмиэ атын ансамбллар иин бааллар эбит этэ. Ол иһин бу коллективпар олох туспа ураты аат толкуйдуохтаахпын диэн ити Айархаан диэн ааттаабыт. Айархаан диэн тылга мин туох диэн өйдөбүлү иҥэрбитим. Племя созидателей, сохраняющее генетическую память предков диэн өйдөбүлү ууран туран ити айар уонна хаан диэн икки тылы холбоон оҥорбутум. Ээ, сөп. Альбина Михайловна, эн сыанаҕа тахсан кыттан баран, эн бастатан туран көрөөччүлэртэн тугу кэтэһэҕиний? Кыттан бүтэн баран. Мин көрөөччүлэр оттон мин холобура миэхэ хомус тыаһа аҥардас кураанах тыас, аҥардас кураанах дорҕоон курдук буолбатах. Хомус тыаһа, хомус этэр тыла миэхэ туох эрэ ис хоһоонноох, туох эрэ дириҥ суолталаах, бэйэтэ поэзия, бэйэтэ философия курдук буолар. Ону Киһи тылынан этэрин курдук эн аһаҕастык саҥаран эбэтэр ити ырыа ырыа ыллыырга холобура ырыаҕа тыллаах, ырыаҕа матыыптаах, ол ырыатын тылын истэн матыыбыгар уйдаран киһи бу ырыаһыт киһи туох туһунан ыллыырын кини тиэрдэр санаатын өйдүөн сөп диye. Онтон хомуска оннук аһаҕастык эппэккин. Хомус дорҕоонунан эн иэйэн этэр буоллаххына, били кистэлэҥнээхтик завуалированно, олох аһаҕастык буолбатах. Эн иһин биир туох эрэ санааны тиэрдэҕин, туох эрэ иэйиини этэҕин. Ону мин көрөөччүлэр холобура мин туох санааны тиэрдэрбин, туох иэйиини этэрбин өйдүөхтэрин баҕарабын. Уонна кинилэр мин тугу санаан туохтан иэйэн туран оонньообуппун кинилэр ону өйдүүр буоллахтарына, истиҥник ылынар буоллахтарына мин онтон наһаа үөрэбин. Уонна ити мин холобура этэр санаам, этэр тиэрдэр иэйиим ханнык даҕаны тылынан тылбааһа суох омугуттан тутулуга суох бу истэр киһиэхэ өйдөнөр буоллаҕына мин онтон наһаа үөрэбин. Ээ, онтон ити Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй «Хомус» диэн айымньытынан Хомус күнүгэр анаан тас дойду варганы пропагандалыыр виртуоз хомусчуттарын түмэ тардаҥҥын Доҕордоһуу музей ыыппыт онлайн биэриитигэр кытыннарбыккын үгүс көрөөччү сэҥээрбитэ. Хомус аан дойду үрдүнэн тарҕанна аҕай, онно хомус суолтата, норуоту түмэр күүһэ туохха сытарый? Биһиги хомуспут уопсайынан ити атын омуктар хомустарыгар холоотоххо туох баар буотун саха норуотун бүттүүн баҕа санаатын бүттүүн саамай кэрэ туһунан өйдөбүлүн илдьэ сылдьар инструмент буолар. Онтон бу хомус дорҕооно, хомус дьүрүскэнэ ити баарын эппитим курдук ханнык даҕаны тылга тылбааһа суох, ханнык баҕарар омук киһитигэр чугас буолар эбит, өйдөнүмтүө буолар эбит. Туох даҕаны тылбаас да диэҥҥэ наадыйбат. Ону таһынан бу хомуска тардарга, хомус музыкатын өйдүүргэ бу холобура классическай музыканы классическай музыкальнай үөрэхтээх дьоннор ордук чугастык ылынан өйдүөхтэрин сөп буолуо. Онтон хомус музыката ити ханнык баҕарар истээччи кини музыкальнай вкуһуттан эбэтэр кини музыкальнай үөрэҕин таһымыттан тутулуга суох хас биирдии киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ наһаа чугастык тиийэр уонна наһаа үчүгэйдик өйдөнөр эбит. Бу киһи ханнык тылынан саҥарарыттан кинини хомус тыаһын истэр киһи ханнык тылынан саҥарарыттан тутулуга суох, ханнык итэҕэллээҕиттэн тутулуга суох, бу сир ханнык уһугар олороруттан тутулуга суох. Эбэтэр бу киһи эдэр киһи дуу, оҕо дуу, кырдьаҕас киһи дуу диэниттэн тутулуга суох. Хас биирдии киһиэхэ чугас уонна хас биирдии киһиэхэ өйдөнүмтүө. Ол иһин бу дьону түмэ тардар күүстээх, кыахтаах эбит диэн саныыбын. Хомус тыаһын холобура кып-кыра оҕолор кытта өйдүүллэр, кырдьаҕастар кытта өйдүүллэр. Эдэр дьоҥҥо эмиэ интэриэһинэй. Онон бу хомус тыла хас биирдии киһиэхэ бу тиийимтиэ, өйдөнөр дьикти алыптаах инструмент эбит. Онтон ити Өксөкүлээх Өлөксөй ити «Хомус» диэн хоһоонун сүүстэн тахса сыллааҕыта суруйбута диэн сабаҕаланар. Бу хоһоонтон быһа тардыыны туох диэн санааҕын этиэххин сөбүй диэн хоһоонтон кыратык ааҕан иһитиннэриим дии. Араас омук албас саҥатынан абылаан айдым, үгүс омук үгэтин хоһоонун үмүрүтэн түмнүм, элбэх омук этэр тылын иҥэрэн биэрдим, тыл иччитин тыллаах-өстөөх тыһы ымыы чыычаахкынан тылгар саһыардым, саҥа дуораанын сай күдүө санаалаан саһыаран биэрдим, ырыа хоһоонун ыралаан тыллаан ымыы уктум. Дьэптэн ити Өксөкүлээх Өлөксөй оруобуна өтө көрөн таайан оруобуна сөпкө суруйбут дии. Бу араас омук тылын кистэлэҥин эн тылгар иҥэрэн биэрдим диэн. Ол аата оччолорго даҕаны биһи өбүгэлэрбит, оччолорго даҕаны бу Өксөкүлээх Өлөксөй өтө көрөн билэллэр эбит. Бу ман хомус инструмент, хомус туму инструменнар хомуска майгынныыр инструменнар, хомус курдук инструменнар аан дойду араас тыллаах омуктарыгар элбэх араас омукка баар диэн. Ол иһин даҕаны бу омук-омук хомуһа атын-атыннык тыаһыыр. Омук-омук хомуһа тус-туспа дорҕоонноох, омук-омук хомуһа бэйэтэ туспа тыастаах. Бу араас омукка аан дойдуга киэҥник тарҕаммыт инструмент буоларын кини үчүгэй баатык ити дьүһүйэ эппит. Уонна бу хомус дорҕоонугар бу араас иэйии киирэрин, бу кини тыла араастаан туойарын, ыллыырын барытын наһаа үчүгдүк ити дьүһүйэн, хоһуйан эппит улуу убайбыт. Альбина Михайловна, саха хомуһа уонна атын омуктар варганнай инструменнара туох уратылаахтарый эн санааҕар? Мин санаатахпына, омук-омук хомуһа атын-атыннык тыаһыыр. Ол бу хас биирдии омук хомуһа бэйэтин тылыгар, тылын сокуонугар олоҕуран кини туга музыката дьүһүйэн тахсар диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии омукуттан бэйэтин саҥарар саҥатыгар бу кини артикуляционнай бу аппарата хайдах үлэлииринэн онно чугаһатан хомуһун тыаһатар буоллаҕа дии. Холобура, Кытай тыла интонационнай тыл буолан, Кытай хомуһа интонациятын уларытан, бу кинилэр лепестковай диэн хомустара тус-туспа дорҕоонноохтуур. Онтон ити Европа омуктарын хомустара олох кинилэр музыкальнай былыр-былыргаттан классическая музыка төрүттэммит олоҕурбут дойдута буоларын быһыытынан кинилэр хомустара ити нотаннан настройкаланан олох туспа ураты дорҕоонноохтук тыаһыыр. Оттон саха хомуһа бу бэйэтин дорҕооно атын омуктар кэннигэр холоотоххо быдан баай. Биһи сахабыт хомуһун тыаһыгар холобура бу киҥкиниир киэҥ куйаар киэҥ киэлитин ньиргиэрэ иһиллэр. Уонна биһиги аар айылҕабыт алыптаах дорҕооно туох баар көтөрүн-сүүрэрин саҥата барыта иһиллэр. Ону таһынан саха хомуһугар бу биһиги өбүгэлэрбит утум былыр-былыргаттан хомус тылынан кэпсэтэллэр этэ. Бэйэ-бэйэлэрин туойсуу, хоһуйсуу диэн баар этэ. Ол иһин саха хомуһа эмиэ даҕаны этэр, саҥарар тыллаах. Ону таһынан саха хомуһа эмиэ даҕаны мелодиятын иһиллэр гына, бу матыыбын иһиллэр гына наһаа үчүгэйдик ыллыыр кыахтаах. Онон саха хомуһун бу тыаҕа атын хомустарга холоотоххо быдан киэҥ, быдан баай. Уопсайынан ити омук-омук бу хомус хомустуҥу инструменнарын ааттара бу омук-омук тылларыттан тылбаастаатахха бу омук бу инструмеҥҥа хайдах сыһыаннаһарыттан эмиэ тутулуктаах. Сорох омуктарга ити хомустарын аатын тылбаастаатахха жужжание осы диэбит курдук тылбаастанар. Онтон ханнык эрэ омуктар киэннэрин тылбаастаатахха бу баҕа хаҥатын курдун таһаарар инструмент диэн ааттанар. Онтон Холобура, нууччалар варган диэн ааттыыллар дии. Варган диэни онтон эмиэ даҕаны холобура сварганим диэн нуучча тылыгар тыл баарбыт да ити тылынан сирдэтэн холобура хайаатахха ол аата бу түргэн соҕустук, судургу соҕустук, боростуой соҕустук оонньуур инструмент диэн өйдөбүллээх буолуон сөп кинилэргэ. Аһаа. Ахсынньы ыйга 2011 сыллаахха космонавт Олег Кононенков, Европа астронава Андрей Кауперс уонна Америка учуонайа Дональд Петит буоланнар куйаарга көппүттэрэ. Онно тахсан Олег Кононенко тоҕо саха хомуһугар оонньообута уонна Өксөкүлээх Өлөксөй хомус хоһоонун аахпыта буолуой эһэ санаатыгар Оттон кини оттон ити сылга биһиэхэ оттон сахаларга хомус суолталаах тэрээһинэ буолара оттон биллэр этэ. Ол иһин ол тэрээһиҥҥэ сөп түбэһиннэрэн бу саха норуотугар суолталаах инструмент буоларын быһыытынан кини оттон ол символын курдук уонна ылбыт буолуохтаах уонна ити космоска таһаарарга хас биирдии музыкальнай музыкальный инструмент диэн буолбатах космоска таһааралларыгар таһаарар сээкэйдэрин холобура бу размера, кээмэйэ, ыйааһына эмиэ аһары улахан буолуохтаах. Ол иһин була кини холобура гитараны ылыан оннугар эбэтэр атын музыкальный инструмены ыллаҕына быдан улахан кээмэйдээх уонна быдан улахан ыйааһыннаах инструмент буолар буоллаҕа дии. Онтон саха хомуһа бу космос космическай аппаратка таһаарарга сөптөөх кээмэйинэн даҕаны, ыйааһынынан даҕаны. Ол иһин бу кини саха хомуһун илдьэ тахсан уонна биһиги хомуспутугар суолталаан улууканнаах Өксөкүлээх Өлөксөйбүт хоһоонун ааҕан турааран ити саха хомуһун тыаһаппыта биһиэхэ саха норуотугар улахан киэн туттуу. Кини саха ууһа Григорий Гаврильевич Чемчоев хомуһун таһааран хомустаабыта. Тыа оҕолорун хомуска хайдах үөрэтиэххэ сөбүй? Холобур, биһи нэһилиэкпитигэр, бу олорор нэһилиэкпитигэр Суоттуга үөрэтэр киһи суох хомуска. Мин санаатахпына, хомуска үөрэниэххин баҕарар буоллаххына, саамай кылаабынайа киһиэхэ баҕа наада. Баҕалаах буоллаххына, киһи хайдах баҕарар үөрэниэн сөп дии саныыбын. Онтон мин оҕо эрдэхпинэ, холобура, анаан көрдөхпүнэ, оччолорго хомус оҥорор уус даҕаны олох аҕыйах этэ. Мин дьонум хомуһу Мэҥэ Хаҥаласка тиийэ Амыньыкы ууска акаастаан оҥоттороллор этэ. Уонна оччолорго хомуска тардар киһи эмиэ аҕыйах этэ буоллаа дии. Хомус тыаһын дэҥ эрэ истэҕин. Оттон мин ол дьиэм иһигэр хата дьолбор хомусчут ыалга төрөөтөҕүм дии. Ийэм, аҕам, улахан убайдарым эмиэ бары хомустууллар этэ. Ол иһин мин оҕо эрдэхпиттэн бу хомус тыаһын истэн улааппытым. Ону таһынан мин дойдубар ити Бүлүүгэ былыргылыы сыыйа тардар кырдьаҕас эмээххиттэр, кырдьаҕас хомусчуттар бааллар этэ. Онон булан мин ити хомус эйгэтигэр улааппытым диэххэ дуу. Уонна бэйэм интириэһиргээн, баҕаран турарым бу кырдьаҕас хомусчуттар игин тардалларын сөбүлээн истэр этим. Уонна бэйэм олор ити саҥа дорҕоону буларга дьэ тугу эрэ тобула сатаан, толкуйдуу сатаан оннук үөрэнэ сатыыр этим. Онтон мин санаатахпына билигин бу аныгы кэмҥэ хомустуон баҕалаах оҕолорго кинилэргэ үөрэнэллэригэр туох информация наһаа элбэх. Интернеккэ киирдэхтэринэ холобура видеолар даҕаны элбэхтэр, араадьыйаҕа даҕаны элбэхтик иһиллэр, компакт-дискэлэр даҕаны бааллар. Онон баҕалаах киһи, баҕалаах оҕо хантан баҕарар бу хомус тыаһын, дорҕоонун булан, ханнык баҕарар хомусчут тугун музыкатын истэн үөрэниэн сөп. Слухтаах киһи үчүгэйдик түргэнник ылыныан сөп дии саныыбын. Уонна туох диэхпиний, билигин Холобура, бу хомуска итинник информация элбэх. Ону таһынан интернетинэн даҕаны үөрэтии баар. Мин холобура ити туох интернетинэн үөрэтэргэ онлайн школалаахпын, Хомуста Айархаан диэн. Ол онно да киирэн үөрэниэхтэрин сөп. Ону таһынан бу быйыл хомуска үөрэтии кинигэтин эмиэ таһаардым. Ол кинигэни булан эмиэ үөрэниэхтэрин сөп. Ол кинигэҕэ бу туох хас биирдии ньыма хайдах толорулларын, хайдах хас биирдии дорҕоон хайдах оҥоһулларын барытын суруйа суруйан быһаарабын. Уонна ону таһынан өссө онно аудио уонна видео файллардаах. Ол дорҕоон хайдах тахсарын быһааран бараммын, холобура, ол тугунан QR-кодунан тута ол дорҕоон хайдах иһиллэрин ол кини аудиофайлынан эбэтэр видеофайлынан истиэн, көрүөн сөп. Онон билигин баҕалаах дьоннорго бу холобура хомуска үөрэнэргэ информация элбэх уонна киһи ону элбэҕи истэн, ону үтүктэн, хатылаан үөрэнэригэр кыах элбэх дии саныыбын. Дина Михайловна, тас дойду дьонун кытта ансаамбыл оҥоро сылдьыбытын дуо? Тас дойду дьонун кытары биһи туох диэхпиний? Мин бэйэм айымньыларбын толорон буолбакка, били музыканнар көрсө түстэхтэринэ эмискэ бэйэлэрин музыкаларын холбоон тута дьүһүйэн, тута хоһуйан оонньооһун диэн баар буолааччы. Ону биһи джем диэн ааттыыбыт. Онно холобура араас омук хомусчуттарын кытары тута оннук эмиэ дьүһүйэн оонньуоххун сөп. Эбэтэр ити атын инструменнарга оонньуур атын музыканнары кытары эмиэ тута көрсө түһэн тута бэйэбит олороороммут хайдах тустаахпытынан уонна били ханнык тэтимҥэ хайдах хабарбытынан, онтон ол хабан баран ханнык хайысханан барарбытынан диэн бэйэ-бэйэбитин хитэрсэн, толорсон биэрэн итинник тутатына дьүһүйэн оонньооччубут. Дьиэмнээһин диэн ааттанар улаата. Альбина Михайловна, эн мелодисткын, композиторгын, хоһоонньуккун, пропагандисткын, аатырбыт биллибит этногруппа салайааччытаҕын, бүтүн аан дойду бары муннуктарын кэнсиэрдиигин, ыал ийэтэҕин, эбэтэҕин, кэнсиэрдиир таҥаскытын, киэргэлгитин барытын бэйэҥ айар-тигэр модельергын, төрүт солото суох киһи диэн көрөбүт эйигин, сөп? Хайдах барытыгар быыс буларын туһунан кэпсиэн дуо, баһаалыста? Оттон мин санаатахпына, тугу оҥорор бэйэҥ сөбүлээн дьарыктанар буоллаххына, бэйэҥ ол тугу оҥороргун ис сүрэххиттэн сөбүлээн тураҥҥын онно иэйэн туран оҥорор буоллаххына, уонна ити оттон барыта табыллыан сөп дии саныыбын. Уонна саамай кылаабынай киһиэхэ туох наада? Дисциплина, бэрээдэк. Бэрээдэктээх буолаҥҥын бириэмэҕин сөпкө аттарыаххын наада. Уонна ол бириэмэҕин аттараҥҥын киһиэхэ холобура былаан эмиэ араастаах буолар. Күннээҕи олоҕуҥ былаана хас биирдии күнүҥ киэнэ. Ону таһынан нэдиэлэ былаана, ыйдааҕы былааныҥ, онтон өссө ыраах улахан улахан кээмэйдээх улахан бу элбэх үлэни, сыраны, элбэх үлэ кэнниттэн тахсар былааныҥ диэн эмиэ туспа буолар. Ол эн күннээҕи былааныҥ, ол улахан тулуохтаах былааҥҥар күн аайы күн аайы кыра-кыралаан даҕаны бу туга эбиллэн иһэр буоллаҕына Оччоҕуна ол эн күннээҕи олоххор кыра ситиһиилэргиттэн эн улахан былааныҥ ситиһиитэ эмиэ тахсан кэлэр. Ол иһин туох не надо пренебрегать туох мелкой работой, чтоб достигать больших целей диэн итинник туохтаан нууччалыы быһааран этиэхпин сөп этэ. Улахан сыалы ситиһэр туһугар бу кыра Күннээҕи эппиэтинэстээх үлэни эмиэ боччумнаахтык, чуолкайдык оҥорон иһиэххэ наада. Уонна мин тугу оҥорорум барыта тапталлаахтык оҥоробун. Улаханнык таптаан туран уонна онно санаабын ууран туран, онто биллэн турар бу эн биир дьыаланы оҥоро сырыттаххына атын иэйииҥ хороҕор киирэн кэлэр. Ол иэйииҥ киирэн кэллэҕинэ эмиэ мэһэй курдук буолар, онно эмиэ туох сааһылана үөрэниэххин наада. Ону бэйэҥ бэрээдэктээх буоллаххына итинник сөптөөхтүк сааһыланаҕын быһыылаах, онтон хатаан сааһыламмат буоллаххына итинниккэ киһи ыһыллан хаалыан сөп буолуо. Ол иһин эн бэйэҥ сүнньүгүн хаһан баҕарар тута сылдьыахтааххын уонна бу бириэмэҕин сөпкө аттаран, санааҕын сааһылаан сылдьыаххын наада. Аһаа, сөп. Мин бу кыратык кинигэбин көрдөрүөм этэ. «Секреты игры на хомусе от Айархаан» диэн. Бу кинигэбин дьиҥэ туох нууччалыы уонна сахалыы тылынан уруйбутум, ол гынан баран бу нууччалыы тылынан уруйбутум таҕыста билиҥҥитэ. Онтон кэнники үп-харчы көһүннэҕинэ сахалыыта эмиэ тахсыаҕа. Бу манна холобура бу хас биирдии ньыма барыта хайдах оҥоһуллара барыта уһулла сылдьар уонна бу QR-кодтарга телефоҥҥутун туттаххытына ол дорҕоон хайдах тыаһыыра, ол ньыма хайдах оҥоһуллара барыта иһиллэр. Вот маны ылан үөрэниэхтэрин сөп баҕалаах дьоннор. Айар кинигэ кыһатыгар, маҕаһыыннарыгар атыыланар. Үчүгэй информация диир. Мин 2015 сыллаахха бу кынаттыыр хомус диэммин батыаннаабытым. Бу хомус чертеһун бастаан ити саха уустарыгар хас даҕаны ууска көрдөрбүтүм уонна ону манна оҥороллорун көрдөспүтүм. Уонна бастакытын Кэрэмэн уус Герман Бурцев диэн ити Уус Алдан ууһа оҥорбута. Онтон кинигэ инниттэн Үрүҥ Уус диэн Иван Кононович Колодезников бу кынаттыыр хомуспун оҥорбута. Ону миэхэ тыаһа дорҕоонотун ордук сөп түбэһэринэн Үрүҥ Уус диэнэ ордук түбэһэр. Онон бу Үрүҥ Уус оҥорбут хомустарын бу билигин даҕаны илдьэ сылдьабын кынаттыыр хомус. Билигин мин эһиэхэ оттон бу кынаттыыр хомуспунан дьүһүйэн оонньоон иһитиннэриэм. Наһаа үчүгэй хомус тыаһын истэммин кутум-сүрүм барыта хамсаата диэххэ. Альбина Михайловна, эйиэхэ эн дьиэ кэргэҥҥэр, чугас дьоҥҥор дьолу-соргуну, ситиһиини, чэгиэн уһун олоҕу баҕарабыт. Өссө да алыптаах этигэн хомуһун тыаһа кэрэ ырыаларын дьону-сэргэни үөрдэ турдуннар, санааларын бөҕөргөттүннэр. Доҕордоһуу история, архитектура, заповедник музей аатыттан биһи биэриибитигэр кыттыбыккар барҕа махтал буолуохтун эйиэхэ. Барҕа махтал! Эһиэхэ эмиэ чэгиэн туругу, чөл олоҕу, инникигэ эрэли, кэтит кэскили, сайдыыны, бары үтүөнү баҕарабын. Уоннаттан хомуһу сэҥээрээччилэр, хомуһу таптааччылар бу дьикти алыптаах инструмент кистэлэҥин эмиэ хас биирдиигит чугастык ылынаҥҥыт, хас биирдиигит бэйэҕитигэр арыйа сатааҥ уонна бу хомус дорҕоонунан, хомус алыптаах тыаһынан бэйэҕит ис санааҕытын, иэйиигитин, бэйэҕит туспа ураты көрүүгүтүн тиэрдэргэ кыһаллыҥ. Чөл туруктаах буолуҥ, дьоллоох-соргулаах буолуҥ, этэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн буолуҥ.